Ya, sejak tanggal 26 hingga 30 April diadakan pameran lukisan Indonesia dan Jepang. Ini merupakan kerjasama kebudayaan pertukaran di mana Indonesia semakin lebih mengenal Jepang dan Jepang tentunya membagikan beberapa ilmu ke Indonesia. Dan diadakannya di Museum Kebangkitan Nasional. Di sini banyak sekali mahasiswa dan juga pelajar yang ikut berpartisipasi. Yuk kita lihat apa saja lukisannya. Di samping saya sudah ada, perkenalkan diri dulu. Hai, selamat pagi. Nama saya Keigo. Panggilan saya Mas Kei saja. Ya. Jadi si Mas Kei ini bisa berbahasa Indonesia karena sudah 10 tahun di Indonesia, Ya, benar? ini tahun ke-10. Tahun ke-10 dan lama di Jogja ya. Iya. Dan ternyata dia adalah seorang pelukis juga, tetapi juga berprofesi sebagai seorang diplomat. Cerita dong hari ini lukisan Indonesia-Jepang apa nih? Apakah dilukis dari orang-orang Jepang atau seperti apa? Oh, jadi ya memang hobi saya kaligrafi. Sejak kecil saya belajar kaligrafi. Wow. Dan sudah tinggal di Indonesia 10 tahun ya. Dulu saya pegawai negeri sipil dari Jepang. Tapi sekarang bekerja di swasta. And then hari ini saya diajak untuk melakukan pertunjukan di pembukaan acara. So ya, saya merasa sangat terhormat gitu. So nanti ada orang Jepang yang profesinya melukis atau melukis pakai tinta kaligrafi dan lain-lain juga ada. Oke. Ya. Seberapa sulit sih melukis kaligrafi ini atau sama seperti melukis-melukis yang lainnya nih, kita untuk orang yang very rare ini susah untuk membayangkan. Memang setahu saya kaligrafi Jepang sama seni lukis itu memang agak beda. Karena kaligrafi itu melukis huruf. Oke. Jadi bukan gambar. Ya. Terus tekniknya juga memang beda. Kalau lukisan itu kan warna-warni. Kalau kaligrafi itu cuma tintanya warna hitam. Memang ada hitam lebih transparan. Jenis dari dalam hitamnya itu memang ada. Cuma pada prinsipnya satu warna hitam. Jadi itu memang beda juga. Untuk teman-teman muda yang mau belajar melukis kaligrafi, mau kasih saran apa? Saran apa? Oh, oke. Mungkin tekniknya memang banyak juga. Cuma menurut saya yang paling penting itu waktu menulis mengosongkan hati. Ya. Jangan dipikir-pikir gitu. Cuma fokusnya Berat, ya? kepada makna dari hurufnya saja. Oke. Ya. Oke, pertanyaan terakhir, karena udah 10 tahun di Indonesia, makanan Indonesia yang paling disukai apa? Aduh, pertanyaan yang sulit sekali. Oh ya, pastinya. Mungkin kalau saya harus pilih satu, sate kambing. Kenapa? Enak memang. Oh, oke. Iya, Kalau tapi pakai gitu. bumbu garam lebih enak. Oke, Ya, kalau ya, gitu. ya. Thank you Mas Kei. Arigatou gozaimasu. Arigatou Matur nuwun. gozaimasu. Thank you. Halo, saya lagi ada di Museum Kebangkitan Nasional dan di sini lagi ada pameran lukisan Indonesia dan Jepang. Dan ada salah satu pelukis yang didatangkan langsung dari Tokyo, Jepang adalah Tamae. Halo Tamae, Halo. how are you? I'm very fine. So- Selamat siang. Oh, she can speak bahasa a little bit selamat siang. And then terima kasih. Terima kasih. Oke, Tame. Saya belajar bahasa Indonesia di Tokyo di sekolah bahasa Indonesia 2 tahun. Wow, no wonder you can speak bahasa a little bit ya. And then it's very sedikit. Okay. Tamae, this is your first time coming here? No, No, third time. third time. And this time you coming here for what? For the cultural relationship between Indonesia and Japan. Oh, nice. And then I hear a lot that you bring a painter and then the paint from Japan, right? Yes. Okay, explain to us. What is that? Okay, all paintings I brought all paintings for this pameran. Oh, oke. Jadi semua lukisan-lukisan yang ada di sini itu dibawa langsung khusus dari Jepang oleh Tamae. Dan oke, what's the theme? What's the title? And then what kind of the painter that you bring it here? The title, the difference, Each different. different. But you have the same like a theme or something, no? Not really, just to make
our culture and the Hmm. Indonesian culture's relationship, just the Oh relationships. wow. I really think so. It's a VUCA, you know, VUCA. Yes, I know. VUCA's so words nowadays. So Mhm. that's why the two countries relationship is very important thing. So for all over the world, right? Okay. So So the especially in Indonesian and in Japan, Mhm. cultural relationship is very different, very important things. Okay. That's why. So who's gonna did the painter? I mean the student or your student or any No. Japanese people? Japanese, my friends that I Okay. graduated from Tamo Art University, which Mhm. is one of the highest university in Japan. Wow. So the few of my friends Mhm. are very famous in Japan, famous painter in Japan. Wow. But this for this Pamelan, Mhm. so kindly they said, so okay, so between Indonesia and Japan cultural relationship. So I borrow you the paintings which is very expensive actually. So I so know. the I free know. of charge. And Everything you is have free to of charge. taking care all the painter from all the way from Yes. Japan. Yes. Oh, okay. Wow. And how many painter that you bring it? I think 10 people. Okay, nice. That's all your friend, right? Yes. Oke, jadi ada sekitar 10 lukisan lebih yang dibawa ke sini sama Tamai dan ini adalah lukisan dari teman-temannya Tamai yang memang spesial dipamerkan di sini. Oke, what is the special one? What is special one? They're in front of the Okay, big one. we're gonna there. Okay, explain to me what is that? What is that? I would like to show you. So the white space of beauty between for example, so the usually Indonesian paintings painted the whole thing. Yeah. But the Japanese painting, so we think it's important to space. Right? So we don't paint it so whole thing. I see. So just the some part. Yes. So you some make it parts, like a very yes. very Some big one. some parts we don't paint. So they're just paper is white. Okay. This is a Japanese mind space of beauty. Alright, we're gonna say that. Okay, jadi itu kira-kira ngobrol-ngobrol sama Tamai dan how long you will be here? Until How when? long? Until 1st of May. 1 Mei. Any kind of Indonesian favorite food that you have here? Saya suka Bubur ayam. Ya, bubur Okay. ayam. Oke, jadi itu kira-kira ngobrol-ngobrol sama Tamai. Kita akan lihat lukisan yang dibawa sama Tamai. So, thank you so much, Tamai. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimashita. I don't paint that kind of area because that means that says space of beauty. Beauty of space. That's a Japanese mind and the spirit. And this is your signature, right? Yes. Tamai. Tamae. Nice. Pretty. Yes. Do you want to say something in Bahasa to the people about this pameran or about this painting, this lukisan, whatever? Bahasa Indonesia? Yeah. Lukisan saya Ya. bunga sama. Saya melukis bunga. Saya melukis bunga. Thank you. Arigatou gozaimasu.